Oaxaca es una asociación no gubernamental que promueve la educación y la cultura en el distrito de Ocotlán, en el estado de Oaxaca. Se realizan también restauraciones y preservaciones de monumentos arquitectónicos. También se brindan talleres para jóvenes que tengan el interés por el arte y se les da la oportunidad, más allá de sacar esos talentos artísticos que tienen y que por el problema que tenemos hoy en día de la falta económica o del impulso hacia los artistas, se nos ha negado. La Fundación Enlace tiene también como misión promover y difundir todos los talentos artísticos del distrito de Ocotlán para el estado de Oaxaca. Tiene como visión recuperar y dar a conocer todo ese transcurso artístico que tiene el distrito para poder enfocar un poco más a los jóvenes que hoy en día pues estamos un poco olvidados de ese recurso y poder brindarle el plus al distrito de Ocotlán mediante una visión enfocada al estado de Oaxaca. Bien, por último cabe mencionar que la fundación es una muy buena opción para todos los compañeros que están en este ambiente artístico. Yo en lo particular como músico creo que esta fundación se preocupa muchísimo por preservar, por difundir y sobre todo por darle ese empujoncito a todas esas personas que están en el ambiente artístico y tratando de rescatar un poco como la visión artística y cultural que tiene